hidup aja mari jalan sejati. Gitu tuh. Oh, gitu. Iya. Nganing bumi. Duh, Ratu. Aduh, Gusti Patih. Aduh, napa nulang mangat. Wantah ngantungang urip titiang ring Palungguh Gusti. Walu daka. Iya, iya, kita manadi panca duta. Nggih, walu nata ya. Dong dadi panca duta. Melesot kita maring Tanah Purwa. Makejang, makebar kita nganginang. Oh, buih panunggal mari Sri Duta. Wéh, panunggal lawan Sang Hyang Iswara. Oh, mijilaka. Kali ke kali ki yasa yasi dengan supada. Oh, saktiannya ini dadi kali ke kali. Rikala kita mersat maring Tanah Daksina. Pesu nyai nyata jadi uling di kelod. Wah, buih panugrahan maring Raji Durga. Ah, panugrahan maring Raji Durga. Menadi kita. Kali ke kali ke yasa yasi. Dengan sebab. Aduh, dadi kali ke kali ke yasa yasi dengan. Mangkin kita menadi. Jin jukih setan bergala bergali. Kami jadi dadi jin setan bergala bergali. Iya, kita melesat maring Tanah Pascima Desa. Jangan tahu kata saya. Wah, panugrahan kita maring Suksom Durga. Ah, panugrahan anak Suksom Dewa. Ngemijilaka. Sampulung pemala pemali sekala seta. Ah, pemala sekala pemali. Yén kita melesat maring Tanah Utara Desa. Yén mula kaja lantas anak Suksom Dewa. Oh, buih panugrahan kita maring Tanah Puri Durga. Ah, panugrahan anak Suksom Dewa. Modadi kita preta sajar muang buta kapiragan. Ori. Yén kita melesat maring Tanah Madya. Nah, yén uli tengah jani kesaktiannya ini. Oh, buih panugrahan maring Tanah Déwi Durga. Boleh, panugrahan lawan Déwi Durga. Mijilakan Panca Buta. Ngawetuang sahananing Panca Maha Buta. Buta Jangitan. Buta Jangitan. Buta Langkir. Buta Langkir. Buta Lembu Kanda. Buta Lembu Kanda. Buta Truda. Buta Truda. Muang buta tiga kali sakti. Muang. Betul. Sahananing buta di tengah, Mas. Wih, walu nata. Wih, walu nata aja, ye. Iya. Nonton rembak suku kiwa, suku tengen. Rondéné pegat, lima né cebot kerawat. Iya, natan pungal mas tangkat tu. Yén sing pegat, nas né bekas kada. Tulang mangap Kediri Raja natan mundur sekepas. Sing dilangkar lo kiri. Iya, kita mau nanti. Panca Geni. Iya, Nyai kan besuaku saya lah madan Panca Geni. Ulun mipraya menadi Panca Geni. Eh, tas karo maguna kal dadi Panca Geni. Durus saja dua tuh. Iya. Sisian tu walu nata kira. Eh, sisian, sisian walu nata kira. Léak tekil penadian manusia. Sahanané léak tekil penadian di kandang manusia. Nista kita menadi léak. Nista, nista, nu belajar pengliakan. Itu bangsa wong tanpa dosa. Nu kang ngamah lemo ada gelap lé. Iya, iya. Mugi tegesang kita jadi Sang Hyang Raditya. Sing bongan, kang kepuonang, kang kegesang. Apa Sang Hyang Raditya pinangka penunggang itu? Iya. Wadah segala bangunan semua, penunggang lawan Sang Hyang Raditya. Dot! Main, Dot! Aduh! Kenapa kita kaki rai? Hai, duh. Dasar membunuh anak. Aduh, aduh. Menawa natan jangkep rukacek ikanang kawisésan. Menawa tan wus mapupul kawisésan té. Menawa tan wus mebak siwa dwaran té. Wani tur kita ngrejek Diah Kuala Naga. Ritualane ngatur. Sang Hyang Iswara nugraha sira waluh. Wawan kita nugraha geni pekak. Gumurep maring awak sarirat. 555 lewat batu. Wantah danak danak sama kabeh. Peparang, peparang lawan sira. Sang Hyang Brahma anugraha sira walunasa. Pangaksarante. Anugraha geni bah sumurep maring awak sargane. 999 kueh wan. Wadah sandak wadah sandak kabeh. Prabu. Peparang, peparang lawan sira. Sang Hyang Mahadewa anugraha sira walungan. Kang Aksarata. Anugraha benik punik sumurep maring awak sarira. 777 aku ewan batu. Wadah sandak wadah sandak kabeh. Meraga. Sang Hyang Wisnu anugraha sira Wanaka. Yang aksarata. Anugraha geni sang sumurep maring awak sariranda. Sama petanda sepatak bawat. Wadah sandak wadah tembak kabeh. Meraga. Sang Hyang Siwa wangadaken manca warna. Geni manca warna sumurep maring awak sarira. Bang aksarata. 887 aku ewan. Aja wani mundur. Aja wani mundur sira Bujang Riang. Nini Batari Durga pinaka nabén sira mundur. Apa? Apan lugraha sira Hyang Nini Bairawi marikanang pamolin sétra. Sira Hyang Hyangin Batari Durga, peprayana bakti kanang jagat pada. Oh. Tan pamurah juga. Angkaning sira Katon Prabu Erlangga marikanang jagat Kediri Raja. Tan patuh kita bobab. Amakané waniang ngrejeg sira wisman walunating dira. Mangkin. Tenang, tenang. Rasa Prabu Erlangga. Apan sira Dyah Waluning Nata. Jangkep ikanang lugraha sira Hyang Siwa. Sada Siwa. Parama Siwa. Ada lugraha angurip ring sana awak saya. Natan ada sing salpa kita. Prabu Erlangga. Natan dudu kita, Prabu. Panuka kudu. Panuka kudu. Aduh. Wonten sira Dyah Waluning Nata. Apan anugraha sira Hyang Durga Berawi. Waluning Nata. Oh. Anambakaken menembangan sira Berawi Durga. Apang sina Hyang Prabu Erlangga. Natan tuhu marikanang ada segala. Oh. Mangkin. Wonten tanda kena kawisésan sira Hyang Hyang Ipun Betari Durga. Oh. Akasa. Sang Ibu Pertiwi. Jangkep murub nunggal ring awak sarirané. Ngadakaken dasaksara ring awak sariranto. Dasaksara ngurip parikanang pancaksara ring awak sariranto. Pancaksara. Pancaksara ngurip ikanan triaksara. Triaksara pada nyungsep ngadakaken ikanan triaksara ring awak sariranto. Dwiaksara ngadakaken ikanan ekaksara. Matemahan sira ongkara ngadeg alunguh marikanang siwa jenananing. Anging apan sira Hyang Siwa nguripaken rikanang ongkara ngadeg ring awak sariranto. Anging sira pakulun Hyang Sinuhun, Hyang Hyanging Batari Durga. Angwehaken ikanang ongkara sungsang ring awak sariranto. Wedang sira Hyang Hyanging Batari Durga. Angawehaken ikanang merta marikanang jagat raya. Anging wenang pasira Hyang Hyanging Batari Durga. Angawe ala, angawe danda urip pati. Marikanang wong angawe dosa marikanang jagat pada. Oh. Aduh. Ondon, ondon, sira. Hyang Hyanging Durga Bhairawa. Anapak ikanang jagat raya. Oh. Gargita! Gargita sira Hyang Hyanging Batari Durga. Apan kandan salah. Katon segah labanta. Sasegah wangaya. Bagian sira Hyang Hyanging Batari Durga ngamet marikanang buta kalaning gulu. Paparang, paparang pakita. Anagah sajeroning sesaji ring anget siraning gulu. Apan ana buta pedah marikanang purwa. Buta bang marikanang daksina, buta kuning marikanang pascima. Buta ilang marikanang tara. Buta manca warna marikanang madya. Paparang, paparang pakitan atas jroning sesaji. Oh. Ananing dasa bayu pada rumaksa ring awak saya. Om Bayu Tata. Bayu Canda. Bayu Candi. Bayu Ingalingan. Bayu Amirantara. Sang Hyang Candra Sakti. Sang Hyang Raja Pinema. Sang Hyang Astiti Bakti Palina. Cangkep. Cangkep tumulun pada rumaksa ring awak seran. Watekan Dewata Panca Maharsi pada rumaksa ring awak sareng. Saka sikar pulih. Urus yang lalu. Martanya ring otak. Ana ring sumsum. Pada rumaksa. Pada rumaksa ring awak sayaning ulun. Oh. Oh, Pak Ulun. Sira yang dalem sakti di Batara Guru. Lama kali kesir yang Batara Guru. Am, itu yang ini aku bilang. Lama kali situ. Angomong jopra mananing ulun. Anak pakanang jagat pada. Oh. Contoh kawisésan sira Hyang Walunatendra. Tumuju. Tumuju ngaku marikanan Purwadésa. Don lihat katumpang lima. Samurepa kita ring Sang Hyang Batara Iswara. Tumuju. Aku marikanan. Ada yang ketupat. Tumuju. Aku marikanan Pascima Désa. Aton dia ketupat pitu. Samurepa kita ring Sang Hyang Mahadéwa. Angadakaken buta jenar marikanan Pascima. Oh. Tumuju. Aku marikanan Utara Désa. Aton dia ketupat catur. Amurepa kita tinemah ring Wisnu. Angadakaken sira liak. Tumuju. Aku marikanan madyaning désa. Aduh, dia katumpang. Samurepa kita ring Hyang Batara Siwa. Angadakaken ikanang liak manca warna. Sira ring madya désa-désa. Oh. Panca Pramila. Rebut! Rebut sira Diang Walu Rateng Dira. Baskara Mangkuda! Patemahan Banaspati Raja. Patemahan Barong Suari Pamita. Anging, apa lagi teduh? Sira para déwata. Déwata nawasang mapatur maksud ngawak sayang. Atak sakarang butan. Atak sakarang. Oh! Oh! Apa rasa? Patemahan Barong Suari. Mawali kita matemahan Eka Prabana.